Bon shenan nos ta ban pasa pa un entrevista ku nos a realisá den oranan mas trempan aya na Sambil. Nos a akudí na e sentro di rekolekshon ku un kantidat di e entidatnan ku a bini huntu pa asina duna un man i establesé un kadena di trabou pa por logra rekoudá, klasifiká i organisá tur material ku ta bai ser hibá pa Venezuela. Laga nos pasa pa e entrevista aya na Sambil. Televidente, manera nos a bisa, nos ta caba na Sambil. Nos ta na e centro di recoleccion caminda nos a bin topa Marian Goiri, cu ya algun dia pasa nos a conversa cune na inicio di e jornada aki. Marian, ya, tur e dianan aki ta un dilema pa nos bisa. Bon dia, felis dia, pasobra no ta e kaso. Sin embargo, optimista i i con fe ku e situacion na Venezuela lo por normalisa, aunke nos a comprende ku awe atrobe tera a bolbe sacudi. Ki bo por bisa nos di loke ta tumando lugar awor aki na Sambil? Kiko bo comentario ta di e reaccionnan ku bosan a haña? Danki un bia mas German pa. Pa semper apoya nos. Ku masha placer. Anto danki na tur hende ku ta mira nos anto ku ta apoyando nos kaba. E reakshon ta hopi bunita, no solamente na Sambil, na tur e otro sentro di akopio. Hopi hende di manera partikular tambe a disidí di habri un sentro di akopio, anto nan ta yamando nos pa trese konan akinan, anto hunto ku Venex, ku Caritas, anto Ku Fundana, nos a papia ku Sambil ta bira e center principal. Matris, madre, Caminda si, tur si. cos ta bira di akinan, di akinan nos a manda hiba na barquito of diferente opcionnan cu nos ta hañando pa por manda e productonan, tur locual nos ta recopilando akinan. E reaccion ta hopi positivo, e comunidad general. Ta trasiendo su donativonan compañia awe djaluna a cuminsa manifesta caba nos ta hañando paletnan di diferente empresanan anto e ta e ta hopi bunita anto e venezolanonan como tal tambe nan tur a bira boluntario aunke nos tin diferente colombiano tambe nos tin a yu Corsaonan cu a bin como boluntario pa yuda. Y tur hende por bin, ta welcome, un man semper ta yuda, anto e horario cu e dia cu bosonan por, e siman aki nos ta bay tey henter siman di diesun ora y mainta pa ocho ora anochi na Sambil te djadumingo, de aynan por ta dependiendo con e situacion ta sigui bay, nos ta cambia e horario anto e dianan. Ya, es decir, Ku si ainda tin hende ku deseo di koperá pa bin yuda paketá, pa bin yuda drecha tur loke mester klasifiká, por si nos ta mira tur kos ta masha bon ordená, masha bon organisá, tur kos ta klasifiká, remedi, paña, paña pa mucha, paña, awor e e rekisitonan òf e rekisitonan kisa no, e loke ainda bosnan tin mester, pasobra mi a tende algun komentario ku paña no ta sufisiente mas. Pero tin cosnan ainda cu bosan ta ta tin necesidad grandi na Venezuela. Sí, medicina sigur ta lo mas importante, tambe mester matrasnan di camper. Aha, sí, sí. Pasobra hende a keda sin nada, mascarilla, pero e mon capie mas profesional, Duro, esun mas pasobra e holonan industrial, sí. ta ta hopi fuerte. Cuminda semper tambe ta necesario, tur locual ta pa baby, boter, chupon, pampers, wipes, tur tur e parte ey ta ta lo mas esencial, pero paña, nan mester di paña si, pero danki Dios nan a cuminsa haña hopi, locual nos tin caba tambe ta bay, pero preferiblemente ainda mas paña no trece, ora cu ta asina leu cu pasobra e necesidad aki ta bay ta hopi largo. Sí, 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 e no ta un cos djawe pa mañana. No. Anto e ori nos lo laga hende sa cu ok, nos ta bay cuminsa tuma paña bek, anto cu nan ta sigui bay pasobra tin un grupo di barquito venezolano cu ta dispuesto pa keda hiba con nan sin costo pa nos. Mi kier a explica con e proceso den Sambil ta bayendo. Ora hende ta yega Tin un recepcion dilanti caminda nan ta anota, skirbi pa pasa despues di un un programa cu a wordo crea pa inventario. Tur locual ta drentando ta registra. Laga mi interrumpi un ratico pa no pa nos splica. Ora ku Marian ta referí ku ora bosan ta yega ta registrá dilanti, ta dilanti aki, den e sala aki. Nos ta den e hanchi, e hanchi kaminda tabata bende e flanelan di mundial di futbòl, men e hanchi ku ta bini for di Carrefour Carrefour bin pa e abou. sine. Einan, exacto, entre Carrefour cu cine, e hanchi ei la cu nan ta yama entrepreneursom, tin e, e, e sala aki. Anto, aki dilanti ta registracion. Sí, dilanti di Fun Store, caminda. Manera Sí, sí, sí. Herman ta bisa, caminda nan ta bende e t-shirtnan di futbol, cu ta e conference room di Sambil. Ok? Keme ora bo ta drenta Sambil, e ta mas facil si bo ta drenta di parti di Carrefour o di patras di cine. Tambe tin kaminda e muraya di sine ta kaba, ta kuminsá un muraya berde, einan tin un porta, un gan di servisio ku bo ta drenta dirèkt. Si bo ta bin ku hopi kos, ta mas fásil einan pasobra bo ta yega mas liese ka nos. Ora ta yega na e unit aki di conference room, abo ta bai mira e banderanan di Venezuela i di Kòrsou, ke men tin mesanan ku nos boluntario ta registrá tur kos ku e persona ta trese, Agua, pampers, medicina, tur cos ta wordo registra, ta verifica fecha di caducidad y condicion di e producto, anto di ainan ta pasa patras. Aki tras, manera bosonan ta mira, awor aki nos ta bezig butando den palet locual nos tin caba pa por pase na e deposito grandi na Sambil, pero aki tras e grupo di boluntario ta a klasifiká Korekto. den kaha. Es desi, tin un depósito mas grandi ainda ke Sí. esaki? Oh! Sí, tin. Patras akinan tin, ta yen yen, anto patras den Sambil tambe tin un depósito kaminda Oh. tur palet grandi ta yegando. Ok. Enton rei ta wordo klasifiká pa kuminda, pa medisina, pa paña, si ta hende muhé, hende homber, òf mucha. E kuminda tambe, si ta kuminda di baby, si ta kuminda di hende grandi, mi ke men bleki o pasta, aros. Tur ta wordo klasifiká den kaha, anto ora e ta yen ta wordo seyá, ta skibi pafó kiko tin den dje i di einan ta wordo buta riba palèt, mas o men mesun konan, pa nan bai atras pa nos por hiba na e barkito, e promé barkito ku ta sali djarason. Djarason, E ta ok. yega djawees mainta. E ta yega Ok. Tukakas, di Tukakas nos tin un grupo di trùk ku ta bin buska nan, di einan e ta bai parti Entre Caritas Valencia cu Caritas y Fundana Caracas. Ok, esey ta algo importante. Bosnan tin un organisacion cu ta ricibi aya e donacionnan. Correcto. Pasobra tin asina tanto informacion riba rednan social cu ta crea desconfiansa. Incluso M'a tende un hende bisa ku e no ta bai manda nada pasobra ora ku e yega ta yen kos por ta susediendo ki kos ain. Si bosnan tin un organisashon manera Caritas por ehèmpel ku ta un organisashon internashonal nan ta risibí e donativo i nan mes ta kondusí nan na kaminda tin mas nesesidat. Sí, Right? e lista di lokual mester Tanto di Caritas como Fundana ta esunnan cu nos ta trahando cu nan. Ok. Te men nan ta manda nan lista kico mester. Ok. Ok, anto nan ta ricibi e locual nan ta pidiendo pasobra Caritas ta pidiendo un cos, cierto conan mas especifico, anto Fundana tambe ta pidiendo cierto conan mas especifico. Nos ta purbando di parti nan. Mesun cos cu pa e voluntarionan ayanan, rescatistanan, nos tin tambe apart. Tur locual ta pa rescatista ta apart. Ok? E palanan, e piki pasobra lamentabelmente nos sa ku e e garantia di bida kada dia ta paga mas, ta menos posibilidat, pero tur hende ke rekupera nan famia tòg. I i nan ke mester lanta hopi piedra ainda. Enton rei tur kos ta bayendo un tiki un basta klasifiká, perdon no un tiki, basta klasifiká pa nos sa seka ken nan nan tin ku bai. Ya. Si un persona ke duna algu ainda e ta e ta unda e por trese aparte di Sambil? E Rumbera Network tin, e Misa di Coromoto, Coquetas, Sema, Van der Tweel a yama mi awe ku nan ke hasi un sentro di akopio tambe. Ok. Meraki na Caracas Byweg, Lenin Celos tambe tin hopi Ok, ok. hopi kaminda. Wel, so nan mi ta kere ku tin diferente adres. Tin na Santa Maria, ta esun Sí, Sema. Sema ta na Santa Na Maria. Janordenweg 48. Korekto. Celos ta na Bandi Goisco. Ke men tin tur kaminda. Tin e poster. ku bosan por mira tur e adresnan kaminda bosan por hiba donativo. Ya manera Mariana splika, por lo pronto mi ta komprondé i kisas p'e hendenan, pasobra mi a tende hopi reakshon tambe, kual ta bálido, kual ta kual ta legítimo ku paña, pasobra tin hende ku no tin mucha chikitu ku no tin paña, etsetera, etsetera. Paña ta e promé kos ku nan ta haña, pasobra paña di mes tur hende tin paña. Tin por ta un hende no tin remedi sufisiente, por ta un hende no tin monkatis na kas, esei ta kompanianan ku por manda. Pero paña tur hende tin i tur pais ta mandando. Anto loke mi ta komprondé ta ku mester duna prioridat na loke ta mas prinsipal aworakí ku ta remedi, kuminda i mi ta kere ku si akaso paña lo sigui bira un nesesidat, bosnan lo tende di nan. Klaro. Anto bo sa ke ta importante, un Kaha di paña ta kita espasio pa kuater di medisina. Korekto, Bo a komprende? korekto, Enton esei korekto. ta mas importante. Nos mester por manda lo, lo, la Lo prioridat awor aki. Prioritario, korekto. Ok, anto e paña ta bai, e lo bai, sigur. Pasobra tòg e hende a keda absolutamente sin Sin nada. nada. Ke men nan kas, nan hogar a wordo destruí en su totalidat. Aparte di e kalamidat Nos tin e otro tragedia su tras, pero cu nos ta bay traha cune tambe. Ya, ya. Tin algun algun yamada special cu bosan ke haci, ya sea algun producto especifico, no sa generalisa, pero m'a comprende por ehempel cu tin cierto tipo di remedi, cierto tipo di di producto cu kisa ta bira mas scars cu bosan a tende cu ta necesario? Ok, e medicina pa mucha. Pediatrico pasobra nos ta hayando basta medicina aunke no marera mas verwagt, hopi cuminda si, hopi paña si, pampers, cotex cu conan ey nos a haya hopi, pero medicina mester hopi mas, hopi mas. Esey ta importante foral pa mucha, anto lamentabelmente un otro cu mi ta bay bisa cu ta hopi duro pero ta saco pa cadaver. Ok, nos a haya, nos ta hayando awor aki un donacion di 12 caba. For di tributo si mi no ta robes. Anto hopi tristo. Pero nan mester di nan tambe. Ke men mi sa ku no ta algo fásil pa por kumpra na Kòrsou, pero mi ta kere awor ki bia online por ta e por por do bestel, anto e por yega di un manera rápido. Ban spera ku ta asina. Tambe ta importante e parti di transportashon. Ok, nos tin dos barkito di esunnan ku semper a traha ku Kòrsou ku ta dunando boluntariamente pa e konan bai. Anto ayer anochi nos a haña bishita di un grupo ku tin un barko grandi. Anto e barko grandi ei ta na disposishon pa hiba kos, pero ya, tur e proseso ban wak kon nos a logra. Awe mainta mi tin un familiar ku ta traha na DHL Merka. El a bisa nos, el a kaba di manda mi kontakto ku DHL tambe por ke men tiki di tambe barko di Reino di Marina di Reino Hulandes a bai ayera. Esei mi kier a bisa Ora mi a wak e, mi a yama un kontakto ku mi sa ku tin kontakto ku nan, e barko ta biniendo bek awe. Anto nan ta bezig den vergadering wak ku tambe nos por. No ta sigur, pero nos ta purbando di habri mas porta pa di tur moda ku nos por, nos por manda. Ya. Wel, Marian, tin un un kos importante ku ami ke destaká. I ta e echo ku un kos asina, mi sa ku foral Marian ta un hende ku no gusta Cuando bisa capta e elogio p'e, pasobra ta un grupo mi conoce bo y mi sa cu bo ta asina. Pero mi no por keda sin reconoce pa bo parti cu tur bo coleganan cu ta trahando akinan, cu mester di un iniciador, mester di un motor, mester di un hende cu ta bisa ban p'e y mi sa cu bo ta un di nan. Jennifer, mi ke menciona mas pasobra mi no tin, mi no tin e lista den mi cabes, pero mi sa cu tin un grupo grandi, awe mes cu ta djaluna, ya tin hende trahando activamente akinan, e weekend tabata full di hende trahando aki den, y tur esey mi tin cu gradeci na nomber di comunidad di Venezuela y na nomber di comunidad di Corsou, pasobra ta di reconoce, pasobra tin hende ku ta sakrifiká tempu ku su yunan, sakrifiká tempu liber pa bin atendé un nesesidat ku hopi hende ta neglishá, ku hopi hende no ta dunando e importansia ku e situashon aki tin, kisas paso tin hende ku no tin un idea di e nivel katastrófiko ku e suseso aki ta. Paso Venezuela a yega di pasa den diferente kos, otro paisnan tambe. Kòrsou semper duna un man, by the way Aruba tambe ta dunando un man, mi a komprendé ku ayer a sali un grupo di Boneiru tambe. Aruba a establesé un hospital di kampaña na La Guaira, un tent ku 12 voluntario, segun mi a komprendé, paramédiko ku a bai for di Aruba. Ke men, tur nos islanan sa duna un man ora ku tin un situashon asina, pero mi ta kere ku nunka e situashon tabata asina grave den nos region, ni sikiera den nos den otro paisnan. Den nos region, si. Ami mes no por a kere mi wowonan ora ku mi a kuminsá mira, na e momento si ta tin un temblor, pero ora ku bo ta kuminsá mira e e gravedat di e situashon, bo por ferwagt ku e nesesidat lo ta bai ta grandi. Ainda nos ta preokupá i e gruponan di reskate, bomberonan tur, danki na tur e paisnan ku a manda hende, pero ainda nan ta preokupá di wak kuantu hende ainda por saka ku bida, pasobra ainda tin espasio. Nan ta papia di e 72 ora promé, e ta bèrdat, pero tòg tin milagernan por sosodé i tin milagernan ta sosodiendo pasobra ainda. No, i nan tin señal di bida ainda. Korekto, Nan sa ku tin hende na bida ainda. Korekto. Anto, pero, si nan kòrda ku tur hende una bes ku nan ta reskatá nan, mas ku nan ta ku bida, mas ku ta henter famia, tòg nan no tin kas, nan no tin nada. E kompania ku nan tabata traha den tambe a kai. Tambe a kai. Anto tin bia e e kazerna di brandweer tambe a kai, e stashon di polis tambe a kai. E hospital. E hospitalnan a kai. Anto ta kosnan ku ku mi por komprondé ku e tarea di rekuperashon lo lo ta bai ta hopi largu i ke men nos mester keda monitor e situashon i wak kon nos por sigui duna un man humanamente na esnan ku lo bai tin hopi nesesidat den futuro. Pues Awor aki ta pa nos purba duna un granito ku nos programa pa apoyá e trabou ku nan ta hasiendo, ku ta un trabou impagabel, pero tòg e ta keda un ñapa di tur loke ta bai tin mester awor aki, mañan i otro mañan, pasobra e situashon ta hopi difísil. Marian, algu Bon mas pa Herman, konkluí? nos ta hasié ku amor. Mi ta kere nos ta konosí na Kòrsou e grupo VNX anto henter un grupo di boluntario ku no semper t'ei no solamente pa venezolano, nos t'ei pa komunidat i pa kual pais ku mester. E por ta ta un bokashon, algu ku ta kore den nos ader i no esei no ta kita ku otro hende ku ta yuda tambe tine, pasobra te kuantu hende nos tin, pero si semper nos t'ei. No nos ta hacié pa sali na television ni pa gana ningun reconocimento pasobra no mester. Nos ta hacié pasobra tin hende cu mester yudansa, anto semper mester tin lidernan cu por logra esaki. Anto danki Dios nos semper cada bia cu mester algo, mi ta kere no nos mester ni yama Nos no mester otro. yama niun hende, si. Tur Nos hende di t'ei. mes, si, si. Mesora nos ta hunto, mesora nos ta bai dilanti, mesora nos ta saca e situacion di e miho manera cu locual nos tin, pasobra no nos tin fondo, no nos tin, pero en ta nada, nos ta logra. Y esaki ta e e resultado. Mi ta bisa danki esunnan cu ta dunando cos, e tur e boluntarionan cu ta bin tambe saca ora di trabou of di nan famia of whatever, nan ta come, bebe awa cu ta lo unico cu nos echt tin, come un pan of un cos, anto nos ta pasa henter e weekend aki, pero e. E úniko manera ku ta un e pago ku bo ta haña pa esaki ta e satisfakshon ku bo konsenshi ku bo kurason ta keda kontentu, osea bo sa ku bo ta yudando esun ku mester. Anto manera abo tambe ta habri bo bo kanal anto pa nos yega kaminda nos mester yega tambe ta un trabou importante. Bon, mi ta nos ta hasié ku ku humildat i ku plaser i ku e nivel di kompromiso ku atrobe mi ta bolbe bisa, no ta solamente pasobra ta Venezuela, kualke pais ku lo tin nesesidat den futuro di nos programa, e programa ta ei. Den e kaso aki e programa tur dia di seis pa shete bosnan por konta ku e programa aki loke bosnan tin mester pasobra ta e filosofia di bo Tele Kòrsou i ta e filosofia di Bon Nochi Kòrsou i ta e filosofia di ami ku Arlette ku semper ta para tras di e programa aki komo personanan solidario ku loke komunidat por tin mester. Ke men nos programa mas aya di un programa di informashon, di entretenimento, ta un programa solidario ku e kausanan. mas nesesitá. Pues un danki spesial Marian, sorry ku nos a kita bo ratu di e 20.000 kosnan ku e tin na su kabes, paso men ke ni papia tur e dianan ku pasan a pasa na aeropuerto solucionando e crisis ku ta tin ku e asunto di e vuelo ku no por a bai ku anyhow e tabata un lokura total, pero afortunadamente hopi man huntu a logra ku awendia e hendenan ta felismente na kas i ku ya esei ta un kapitulo será. Danki Aki nan tin un capítulo habrí ku nos tur por duna un man. Danki Shonan i nos ta pasa pa nos master control bek pa nos Danki. concluí nos programa djawe. Danki Maria. Bon nochi, danki Kòrsou. Bon nochi, Kòrsou.